tisu ya, Dek. Bentar ya. Ini Dek caranya. Kalau sudah dibuang, langsung cuci tangan pakai sabun pada air yang mengalir ya. Oke, Kak. Kalau ada masker, kita bisa pakai masker loh, Dek. Tapi yang bersih ya, Dek. Kakak punya 2 nih, Dek. Untuk kamu 1 ya. Jangan lupa dipakai. Kalau tidak tahu caranya, bisa kakak ajari.